My life, I never had favors. Them niggas you favor, believing on favors in this life. You're literally nothing until you do something so that your ass can become anything. Only the makasano, petals is stress. Subjected to poverty, you always had less. And full funding and a next. I'm breaking the case. I said, my life, I've never had favors. Them niggas you favor, believing on favors in this life. For the time till I pass out, yeah. I never just planned, I have my own ways. I'm leaning, I'm taking my own time. Well, I'm taking my own time. Italy benyakpheleyo nowabekuphaa ngabo-October ne ndaziva uba no man ikhona ekho right yabo ukutya ngeni nam nje umzimba nje awukho right. TB ayibulali of iyabulala. Mane ndibila ebusuku ndigabha nogabha and lose weight. Ndizomqaphela okokubana ngaba uyagula ngose ndibone mane ebila esiba week. Ngeli xesha sendimsa ekliniki ndase ndizazi bona ii-symptoms ze-TB kuba i-TB nam ndandike ndanayo. So ndiyazazi ke ngoku ii-symptoms besezivela ke ngoku zonke. Ebese-lose weight, ebekhohlela, ebebila, abeshushu. Nyhani xa sifika esibhedlele akasakwazi noma akasakwazi nothini. Naxa ethetha uyancingcazela. Ubilile umanzi. Wakhweliswa kwi-wheelchair. Ambalekise yamngenisa ngaphakathi ke ngoku etroma. Etroma ke ngoku ekufikeni kwethu phaa etroma kwabuzwa yintoni ingxaki. Ndachaza ingxaki emhluphayo uba uyabila ebusuku, uyancengcazela, akakwazi noma. Ndachaza uba bendimsile ekliniki unikwe i-medication ye-ulcer, kathiwa yi-ulcer. Ndafika bandixelela phaa bathi ndine-ulcers okokuqala. Then it's fine, ndatya i-medication ye-ulcers. Ndayibona uba hayi man, le medication ayindisebenzeli le. After that, I mean, andizityi medication, ndaziva man, nendluqakaze ndaphila. Yasi medication yam ndazintya ezinye ezinkulu beziyi-3, enye ziyi-2, ne-1 vitamins. Kweyasantya noba 1 acutheka kodwa. After that, kwathiwa kufuna ne-family yam otesta abantu bandihlala nabo endlini babona uba nabo abanalibasulelanga na bathesta babuya akho mntu ndindisuleleyo banikwa ntenasekhaya encinci iipilisi nje for ubakhusela. Bengekho lula because ebelibala nothi iipilisi kufuneke simreminde iipilisi everyday bayitya iipilisi zakho. Simsapota uba uzawuba right, funeka utye iipilisi zakhe until ke ijeni yakhe i-treatment yakhe wayigqiba. Ngiqalisa ke ne-medication yakhe ngalamini. Wabe ke ngoku ufumaneke ene-TB ngolo hlobo ke. All I can say is that bengekho lula uvuka utye i-medication every day, i-challenge kwaleya. But ke ndizi-overcomile ii-challenges ze-TB. Ndizi-overcomile, ndiyatyeba, bendikade ndihleli lapha emzimbeni, ndiyatyeba, ndiyakwazi uthetha, ndiyakwazi ubaleka. Yonke le nto bendikade ndiyi-enjoye uyenza ngoku ndiyakwazi. Ngoku ndi-right, otherwise I finished my medication and I am living the life I was living before. Into endinoyicebisa mna kubazali abathi babe nabantwana bathi bahlaselwe sisifo se-TB, kuba umntana aqala amnothise umntana xa embona ingathi akaphilanga, then ambalekisele esibhedlele khona ukuze azoncedakala umntana azofumana i-medication. Ngoba ke i-medication ye-TB iyakhawuleza umntana arekhave aphinde umntana abuyele emandleni. Wenza sure umntana uyayitya i-medication, uyayitya ipapa ekuseni, uyayitya i-medication yakhe
every day wenze loo nto uqinisekise wenze loo nto umntana till ade abe right. Kufuneka yonke into yakhe ibe clean, ahlale kwindawo ecocekileyo. Njengoba ebila nje into zakhe soloko zivaswa, nemkhuthaza uba kusasa atye, azotya itreatment yakhe etyile. Asoloko esitya into ezi-healthy ukwenzela uba ubhusta amajoni omzimba wakhe azofayitha ne-TB. Le nto ingafumana nangubani na, yabo. So akuphela kobomi ndomelela ndiba ndixelele uba okay yonke into izawuba rayithi, and ndibhenefithile kakhulu kuloo nto uba okay bayazi uba imeko yam uba ndinesi sifo sinje. Cebisa akhawuleze intoni ayibone zine-symptoms akhawuleze eklinikhi. Like me, who did not accept it that much, it's really important to, as soon as you start to suspect you have the disease, you'll go to the clinic as soon as possible. I can't be relaxed, my mama got plans. I'm chasing my time till it's time out. You can't be just pushing me back. I know some few gangs, they beauty to make out. I never just planned, I have my own ways. I'm leaning, I'm taking my own time. Well, I'm taking my own time. Yeah. Cooking and burning this thing, smell it.